Washilizi wa Haiba FM, assalamu alaikum. Leo tarehi 5 ya mwezi wa 9, enkwatitso ya leo ihusu emi harumwa ne daula. Juzi pvanu tsidhukuru omharuma wa raisi, leo ngamdjo emi harumwa ne daula, ho mwelewo ukaya nde notabilité ne siasa. Ndo ukaya leo haina mndru yalola he ada, no wendji waloziwao he ada, eni mndru ngudjifanyo ka notable, hasana arongole e raia, yarongole e daula, yambe ana omsadjadja wungo tsukuhendelea. Ngamdjo heshelea ukaya, haweka kamtsizidjuwa na mzidjuwa uka raisi wa daula, apvo tsi Mngazidja randzi, ula ramba uka nde notabilité. Sha, hailo mau, pvahe hafanya utsululu wa kirabiri. Mana namba uzinu ndo uka ngaridjo ka henda harumwa wakati ndziro, ngarendo harumwa voti na apvo eni mndru ngudjo ka handza yadjuze, owandru yambe uka wanu ma notable, ike izo wadjo hamba, apvo warongolea owakomori. Iyo nge tsongo hendje zo msadjadja. E daula kaidja pangiha kantsi, halafu ngarengao fungu la wandru wako isiwa idzima. Emana, harumwa ezisiwa zasaya, zilo harumwa muungano wa Komori. Ntsutso fungu ezi zisiwa za zo zine. Sha nda wala walo harumwa muungano wa Komori. Sirikali. E notabilité kaidja kantsi djamali ya Ngazidja. Sha basi rifanye zinkalizi izo. Bali, naritsantsawe rielewane. Pvanu haina ntsi yona notabilité. Eka mwangaliya Farantsa, e Sénat, bahi ma sénateur wala uko votiwa, djamali ma député, uka haina mndru yehenda havote député. Ma sénateur, wovotewa ni wandru, wotsungulwa ni wandru wahisa wakantsi, wao nde ma conseillers municipaux, nde ma conseillers généraux, na wasa, wao ndo wakovotiwa. Hasababu ndini, ika utsaha ukaya ze swauti, mfano, za ila midji mititi, hau mabavu yatsoendelea, itsona midji mihuu na industrie izikane swauti. Nde mana pvoko henda wishiliwa. Nde namna yo harumwa ntsi zindji. Eka mwangaliya Marekani, sénateur, ye utsungulwa ha bavu, yaani État, namna kwamba hula, state, bahi neke bavu titi hata lidjo kaya fungu la djana ha mali, ni le bavu la New York hau Los Angeles, mfano. Sha utsoka na sénateur mdzima, djamali mabavu tajiri, hau mahuu. Subhana. Iyo ndo ufanya ukaya itsitsoka nda wala wendji ndo ishiliwa, sha waketsena swauti ishiliwa yahe emila, yahe muhimu, yaho walimadji uko na swauti. Nda zile ndrongoo za kiaswili. Apvo nge harumwa ntsi za kiafrika, za kingereza hususwan, sha hata baadhwi yahao za kifarantsa, pvona zikao za wala ufaume wa hale, hau ufaume wa kibavu, wa kiaswili. Kudja ushiliwa. Sha pvo hushiliwa harumwa ze ndrongoo za uhususio wahao. Wokodja waishiliwa harumwa ndrongoo, enamna ya hwendese daula, sha wodja waishiliwa, eka ngapvo mabadiliho, enamna hindrini, zembawa zahe le twaifa zontsi pia, zidjoka ushinda, wandru wadunganize ze ndrongoo zila, e maendeleo ya waswili. Iyo nde mana uka ngiyo muhimu, omsadjadja unu uziye. Engodjo ka uziya hindrini, zinde ze fikira zahangu. Tsena mndru nasubutu yande mimi. Ngedjo ka uziya eka kweli ngapvo mkontsi waho wafwahaya wahatru. Haila ki aswilia. Pvanu ngamwona o notable ketsina tafsiri kikomori, emana kedjahe ya ukaya, leo mna ikofia, yatsodjambe ukaya, ye notable. Sawa, ni mbaba mfu haya, yalola, yafanya, yaloza, yafanya zindji. Halafu tsena ulona nasaba hula mdjini. Izo ndo respecté na zamu. Apvo mbaba ola, nge mfu haya. Haloza, ngushiliyo mdjini haona uke mdji mhuu hata, sha yapvo. Kana kahushiliyo ha ndrongoo za kidaula, djama ndo la député, pvoko labda. Mbaba he député ola haka mboyo hao. Yo nde namna ye daula kiyapvase kohenda. Sha randzi ula mpango wa kiaswilia wahatru ulawa. Apvo apvasa ni mndru nguso amba ka notable, hanohenda hazi mwenze liyo za udjipvwa sheo na utsaha bahasha na unafiki. Na apvo, e madhwamana wa siasa ngwasaidiya uzana mwiso. Haukaya kapvatsi parti. Kapvatsi zikao za fikira. Kapvatsi ufanikiwa ndazi. Apvo nge hena parisa mndru kutsorenga, kalizimali. Yo nde namna daula ndzo yende. Sha, naritahadhari. Naritahadhari rifikiri enamna mikontsi yahatru, emana ikara mba leo zisiwa zo ziraru hundra zine, maudu eka Mungu apvendze. Baka notsodo baliya ula mpango wa kingazidja wahatru, reukazizo wandru wasaya wontsi piya, enamna edaula yendeleao. Apvo, e notabilité ya Ngazidja yo huishiliwa djama société civile waishiliwa, na wandru kadha, na wandru kadha, na wandru kadha. Ngwaono uhususiya wahao harimwa midjini na zindrongoo za kiada na mila zahe Ngazidja. Epvanu leo kweli, eka ngapvo ndola, kapvatsi ngoma za aswili, sha nde dine, na utashonga ye. Na le pvapvo lahe madjilisi basi. Eleo ridiwaza emila yahatru. Eleo kapvatsi mastehi ya mze, sha ndola, labda yahibo serikalini, hau yaluziwa, mwana sho hahe, hau mwana shene katsina ndrongoo. Yadje yafanye pvapvo yarenge kaulu, bwa, bwa, bwa. Yaone haina mndru, bahari ye mdjaleo. Pvanu, uaswilia wa mila, yo na mastehi pvoko, yo usomesa owadjo hasa. Izo zilawa. Bahi eka e notabilité, eka yala mastehi, eka ula uhususiya kodja kantsi, pvo tsi comme ça déjà. Apvo leo ngarishao kaze voti Ngazidjao. Ngapvo wandru wadjambia uma notable wadiso djipanga leo mdru kaenda hunu, mdru kaenda hunu, mdru kaenda hunu, mdru kaenda hunu, na msadja djao. Yo nde mana niparao pvanu madzina ya wandru. Apvo tsi ukaya wao ndo wastahiki zaidi hawa. Wanu wandru pvoko leo wana zikofia aghlabu wendji wahao. Wastaarabu. Ngapvo lazima wafukara handa harimwa wanu. Hata labda wafu haya. Sho wendji wana zikofia. Niwambie uka hindri, nyi wastaarabu. Wendji harimwa nyi pvanu nyi wandru urenga dhwamana za daula. Na mkirari. Mwaswili wazee harimwa mabavu. Pvoko wazee wao wako lazima warongoe kwatsurongoa, hata kwatsustohilwa hata mbapvi. Wambe ukaya, e notabilité ya Ngazidja, na ipangihe ngozi. Eka wandru ngwao mdjini, wandru wadjuwe uka e yatrende ndo. Endo nando, harimwa le bavu djulihane, eka ngapvo parao ike ndo wandru wao. Apvo ngamdjo hamba ka ngapvo zidi, ngapvo mizikontsi hata wararu haina usiku, Sambi haka pvanu pvwako wa Sambi, pvwako wa opposition, pvwako tsi djina lobeli ya yutsi le namna. E notabilité, kayidja lazimu ikentsi ha bakiya za siasa, apvo izo ndrabo. Ngaridjo djuwa ukaya ngapvo mkontsi wa hususwiya wa kimila na ntsi, eka utawe siasa, eka utsanganyiha, ridjuwa ukaya kapvatsi mndru ulo pvala, ki ada na mila yatsustahiki yarongowe, emana hafanya eza ustahiki, ha ada na mila. Bahi na mhundre wazee. Ba wala waka ulazimu warongowe kwatsurongowa hata. Ngwatsongo ufufuliwa. Na mtsaho wazee, ze Said Hassani, wa Said Hashimu na wao, warongowe mbapvi ngozi ridjuwe. Wakentsi ne zahao. Ufanya siasa, yafanya. Sha, wake mastehi ya lazimu yakayo mdji. Halafu wabawe siasa. Bahi nge mvumbu wandru pvanu. Pvoko, pvona dhwamana harimwa emidji, wo ushuhuliha nele twaifa, wona ustaarabu, djama tsi zamba, uwo ndjo na zikofia. Na mkeradhi, mrendazi, ba pvanu, entsi ngedjo ka utsambaliya. Apvo mdjo vumbua nani, apvo mtswalisa mdji. Bwa Mirela Defu, udjuha pvaho. Député Fata, Abbas El Hadi, uhulola juzi, umstaarabu, ngudjuo enamna ze tabu za daula zi. Hamdjo endelea, El Kabir, e Adamu, e Shaban Abdallah Khalifa, e Docteur Younouss Assoumani, e Ali Swalihi, e naritsohenda Hambu, o wastaarabu, Mohamed Athumani, wo notable, Raoul de la Paix, e Ali Abdallah, e Barende Kuu, e Abdurahman Sharif, e Djuma Saidi, e Said Bakar Mlantseni. Haya. Karibu Djuma Tuwani. Antsudjini. Itsandraya. E Djafar Mali. E Bwana Idi Abdul Ghani. E Hassan Mgombi. E Bambude, e Mohamed Cheikh, e Seda, e Ibrahim Belizi. Nge bo Tadjidini, Mohamed Swalihi, nge Zainal Abidini wa Abdallah, nge Haddad Djafar, nge Djaya Ahmad Shafi, nge Ashirafi Said Hashim, nge Ashirafi Ahmed, nge Kamar Zamani, nge Shaturi Badawi, nge Sorohudini Saad, nge ancien député Johnny, hata ninyi nyontsi pia. Apvo ngapvo wendji, natsudjuwa vumbua, mi ndjaka ukantsi pvanu, ike mi spécialiste ya madjini, sha mtsovumbua wanu pvoko, mi uwaona ndjuwao, pvoko, leo, ekene mndru tsamba wone notable, apvo waone mwe notable, narongowe, sha wo ndo djoka ulazimu, warongowe, mka, epvanu tsi ma notable, au tsi ma notable, baheni, we, hatru na tsidjo dja, kaza kadi zuka notable. Sha wandru wakana mipango. Mi tsudjo doredjeyi. Eka honde Angleterre, yo nde ntsi ya stawi. Bahi, ngapvo inu mdjwamba notabilité randzi, yo henda hata wakati raha kabla ya mtrume. Sha haulolana no wakati wa maloro wao, wo urengwa wandru wahodari harumwa ze hazi zahao. Wanikiwa ufuha yaho. Halafu, ze hidja ndrongo za kiaswili tsena wo huishiliwa. Sha pvo ndapvo zakantsi ni ndo djo place yahe. Haizo, juzi tsivumbua eza raisi. Amdjibu wandru wadje wazina ukaya, sisi karitsutsaha raisi ukaya ke mndru mdzima. Odjo no hamba ndo mdjini hawo, ye famiyi yahe. Sisi rimvoti mna mdji. Etabu, ndapvo kopvo hadja. Hadja ngudjibaliyo, ukaya ndo katswele, ukaya bana mtukuze notabilité hangu yoneyo. Na izo yafanya awo ne mbaba mlezi, eka mndru wasa hendo zifanya. Ngudjo laumulwa, hau yalapvwa, hau yarendwa mbi. Nawe daula katsina za hamba, harumwa ndrongo dja maliso. Apvo ripviro upande. Sha wadja upande unu. Leo, harumwa mkontsi wa kihatru, e notabilité ika ngiyo ukizimbele wa kiada na mila, na udjistehi, ba kutsustehi. Leo haina wakati rasha ukaya ngapvo ma notables, ngatsongo ambilo ukaya ngapvo wasaya, na hususan ha ndrongoo za siasa, na iyo tsi nde lazimu ze ndrongoo zikaye. Apvo nge, tsipvungua wandru wala. Na mwambi uka tsipvungua nidjo kaondeya nde, sha, karina utsoka ntsi pvanu. Ridaze, rifikiri ukaya mpango wa twaifa, yo uchapa kalamu harumwa internet. Nawo, nge lazimu yo rifikiriye enamna ula uaswili wahatru udjoka ulolana ne maendeleo ya pvasa. Rende usoni harumwa utulivu, harumwa stabilité. E stabilité yo hindri? Iyo nda ila yatrilwa harumwa e taarifa ya juzi, pvo raisi yaonana ni raisi wahe she ikao shihuu sha hwandisa omuungano wahe Afriki, wadjoka udja mndru pvanu, yadja yatsahe e amani no utulivu wahe ntsi inu. Bahi yawe namna ula utamaduni wahatru ustehilwao, hawendao, ilo funvu laho ula utulivu, eka ne mndru kadjatsodja yatriya msadjadja. Hata apvo maudu tsena, wassalamu alaikum.